Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni Miqyaer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur. Yawbae aqduimaf guiqlanq huiq ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf ghae ma lawq. Iqnan khoergawr tafler-awr nae tiqghaq lof-aer ghaq par yurgeuf mawf mir-a. Yawbae ba jawr-anr Maqtaeq yawhuiq 11 yawzaq 6-anr Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq Jarlif ardeuv-anr ghoe ma lawq. Ngaq-anr jan-eu baqdanae nuima maqcawv-eu ghaq guiqlanq huiq taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae Bartirsaq Yorhaq-euq zaqlanr nyiq ghaq-anr bae aernaeq-awr bi ghof-ir-euq khoerlof-aer, iqnan aqduimaf-anr khawf Sanqpaq Yeqsur dawq ngaeqluf mae lawq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae garkawv ghawqmya jeq ya tanqpuq, ya shaq, ya zanq, aqcawq aer doer, aqcawq naq gha, aqcawq janr doer lar gar yadaq-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur iqnan aqduimaf-anr aqyawf-anr jan-eu baqdanae nuima maqcawv-eu ghaq guiqlanq huiq mae laer aerluf mae lawq. Aqmeq. Khoerlof durni, arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer jir nuima cawv-eu ghawqmya pov jav yaf-euq mae lawq. Noeqshaq-eu jeq ghawqmya pov jav yaf-euq mae lawq. Maef-eu shuf-eu jeq khawf keuvle duidui-euq mae lawq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer maef-eu shuf-eu keuvle-euq laer aer-eu-aq, hawq yadzaq-a siq lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Saqmaqlir meuq-anr bae Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-awr nae, hawq khawf maqya dzaq-aer pyeuf-ir-euq arnan aryamq jav yaf-euq mae lawq. Garkawv khoerkawv-anr tafler-awr nae iqnan aqyuif nyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq mawf nya, aqyuif nyir deuq-anr jir ghaq tiqtiv bif mawf nya lawq. Yawqha byan-eu kuf-eu baqdanae, yawqha nya-eu baqdanae, yawqha jav-eu baqdanae maqngeur-a lawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer ghaq yur lafkhoer tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu ma lawq. Aqmeq. Heugar Nyiq Sanqpaq yawhuiq 6, yawhuiq 7 heudeuq-anr bae gui ghae ngaejawr-aq, garkawv heukawv byacaevni boftaq-euq mae lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq pyeuf-eu Saqmaqlir meuq tiq meuq meuq lan-anr bae Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-euq mae lawq. Teu-eu baqdanae aqyawfmaf meuq lan-anr larghov piqtaeq-awr nae, meuq lan-anr ghovkhaeq piqtaeq-awr nae, tiqghaq-iq maqir dov nya lawq. Irdov nar aqcawq saeflar-eu mae lawq. Khoerlof-aer durni, Saqmaqlir meuq Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-euq zir-anr durler ni, iqnan nargawr gawrma nae lofjawq taq-awr nae aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq shaqluf mir-a lawq. Aqduimaf yawqghaq navluf shaqluf mir-a lawq. Uqduq tanqnymr-anr tsawrhaq baqmaf uiqler-awr guiqlanq maqya sharni khawf keuvle laer nar, lafnyir par irdov khawfni, maqkaq kaq-ir nar khawf nyaeflar, aryaer yurlar, 500 baflaf laer tiq-eu jav. Nymq-mr India mirkhanq paw ngar dzaeq, heu maqkaq kaq-ir dov-ir nar tiq mae lawq. Ghawqmya gar lawq. Heulof-aer mirkhanq tiq khanq tirkhanq maqdur ler ni, yawsanr khof janrdov janrdov-aer mirkhanq zaq-anr bae nargawr maqbi nyawq ler gharduq, mirkhanq sanqpaq-euq nuinoeq yawmuiq jeq nae janrluf mae lawq. Aerkhawf mirkhanq sanqpaq tiqdeuq tirdeuq mr-eu maqdur ler-a lawq. Khoerlof durni haqgar, Saqmaqlir meuq tiq meuq meuq lan-anr bae Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arnavni shaq-eu keuvle-euq garkawv gar byacaevni boftaq gar yamawr-a. Surliv tsawrhaq deuq lofjawq taq-euq baqdanae, tiqghaq-iq lafnyir paw maqir dov nya. Yawqha yar-anr bae maqir nya, yawqha yarkmr maqir nya, yawqha daeyar-anr maqir nya. Aqyawfmaf pyur-anr khawf lafnyir paw ir nae maqzeur dzaq-ir nya lawq. Aqyawfmaf-euq meuq lafkhoer javluf-eu dzaq-eu dawr-eu jeq jaqjir laf-euq mae. Jaqjir laf-awr nae maef-eu suf-eu artiv arnavni keuvle-euq nga laer aernar, arlawq, aqyuif nyir deuq gui nae dzawgeuf-awq lawq, ngar maqpar gui ma. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 6 hawr-eu yawhuiq 7 heu deuvma nyiq hmq lof gui jir nar, garkawv heu yamawr mae, arlawq. Tiqnan-aq, maef-eu suf-aer caev keuvle-euq baqdanae sanqpaq nuima cawvlar-euq mae. Irsaqleqlav sanqpaq nuima cawvlar-awr nae, meuq lanrkhaeq-anr davler-awr nae canhaw ler-euq mae, arlawq. Meuq lanrkhaeq-anr dav-awr canhaw ler ngae-aq, meuq lafnyir paw haw ngaejawr-aq, Surliv-euq tsawrhaq deuq, Surliv-euq yaer deuq lofjawq taq-awr, dzaq-eu dawr-eu jeq tiqbyan ni tawq uiq taq-awr nae, dzaq dzaq-aer byawq byawq-aer lof mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq maqirdov nya. Irsaqleqlav tsawrhaq irdov nar saeflar-eu mae arlawq. Nyaeflar-eu mae, khaeqlar-eu mae arlawq. Aerkhawf yawqha-euq meuq pyeuf-eu Saqmaqlir meuq paw haw-anr khof-aer ngaejawr-aq, maef-eu shuf-eu baqdanae teuvluf manrluf-eu garkawv yamawr-eu mae arlawq. Tiqnan-aq meuq-eu bae can haw-ir ngae, sanqpaq nuima cawv duidui lar-euq mae. Myavbi dovle-eu mae arlawq. Aqma tiq ma yawf-anr jov-aer aerlar nga ngeur nar, sanqpaq-or jeq, maeqdui sufdui dui-eu baqdanae khoerjuq pyaq nawq-euq zaqsaef dzaq ma laer cawq nga laer, nishawq ngeur nar ngaq-euq zaqsaef ma laer aer nga laer, ngaq-euq zaqsaef-aer nae tiqdaev hawqcaf caf-awr nae dzaqdaev-euq ma laer. Aerkhawf, iqnan keuvlar ngae-aq aqyawf-euq zaq maqsaef nga laer, aqjox jawrnan sanqpaq-or laer aerlar-eu mae. Tersar khoer-a gaq ngae sanqpaq myavbi dovle-eu mae. Yawqha-euq meuq-euq zaqdeuq, yawqha-euq mirkhanq-euq zaqdeuq, yawqha-euq zaqdeuq saefsaef-aer hawqcaf caf caf-aer dzaq-eu artiv-anr keuvle-euq mae. Aerkhawf sanqpaq nuima paer-eu mae. Aqjeq paer la? Khoerngae jov-anr, khoerngae zir-anr, Saqmaqliv meuq-anr, Saqmaqliv mirkhanq-anr Erlirsaer Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq jawr-eu mae. Erlirsaer-anr bae daeq-eu mae arlawq. Erlirsaer bae saef mawf-eu mae arlawq. Erlirsaer-anr nuima paer-eu mae arlawq. Yawqha-euq mirkhanq maef-eu shuf-eu keuvle-euq, yawqha-euq mirkhanq shaq-eu zanq-eu keuvle-euq Miqyaer gar mr zaq-anr nuima paer-eu mae arlawq. Tsaqpaq-aer myav laf baf-awq. Iqnan aqdui Kalizaq deuq lafkhoer tiqpov tiqnav shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, yawqha-euq saqlaq-anr nuima paer jir jawr mae arlawq. Yawqha-euq saqlaq-anr bae nuima dav-eu, yawqha-euq saqlaq-anr taeq-eu, yawqha-euq saqlaq-anr aer doer jir jawr mae arlawq. Garkawv heu-anr aqduimaf dzawgeuf paq ghae mae arlawq. Sanqpaq khoerghaq Erlirsaer-anr arnavni nuima paer-eu nga laer ngeur nar, nishawq ngae nan jeq Erlirsaer-euq uqduq deuvcaev ma laer aer-eu mae. Erlirsaer bae ngar saef ma laer aermawf-euq mae. Heu navni nuima paer ler taq-euq mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, yawqha-euq meuqzaq, yawqha-euq mirkhanqzaq, zaqdeuq saefsaef-aer, taeqba taeqba-aer hawqcaf caf caf-aer dzaq-eu artiv-anr keuvle-eu baqdanae, sanqpaq nuima dav duidui mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf-euq nymrkhanq lafkhoer maqaer, aqduimaf-euq mirkhanq lafkhoer maqaer, aqdui-euq Kalizaq armur lafkhoer maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq garkawv ghawqmya jeq keuvle ngae, saqlaq deuq-anr taq aer arlawq, saqlaq deuq-anr iqbax taq pov arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr bae pawqdmq dmq-a laer heulof-aer ghaq bif mawf nya. Aqmeq. Saqlaq deuq maqguq-a arlawq. Arnyaf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq maqdmq baqdanae aqdui-anr guq mae arlawq. Khoerngae povjar Erlirsaer heulof-aer dawq ngaeqlar-euq mae arlawq. Aqjox ngaeqlar-euq nga laer ngeur nar, nishawq ngae nan jeq aqduimaf-euq lanr lanrkhaeq-anr aqjox aertaq nga gar, yawhuiq shif yawzaq tif hawr nyiq-anr gar haw ngae aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, nishawq ngae nan jawq nae janr-euq kaqmur aqkaq dawq nae nar jov-aer paq nga arlawq. Ngar ma Jarlif-anr ghoe baqdanae, ma yawjeq majeq tiqbir-anr bae oeqpav pav-euq nar tawqser laer aer-a ma arlawq. Tiqbir-anr bae oeqpav pav-euq gar tiqbyav nae anq taef-a jeq. Jawq nae janr-euq kaqmur caermeu maqaer, tiqbir-anr bae oeqbymr bymr-euq gar tiqbymr, tiqbyav-anr nae anq taef-a jeq. Heulof maeq mae arlawq. Erlirsaer heulof ngaeq mae. Tormar-aer tiqbir birlan-euq armyav nya, oeqbyav taef nya arlawq. Aqjox paraer nga laer ngeur nar, mawr yaw-anr saq tafkwaer, caerpyur muiqdui dui-eu mawr yaw laer kur-eu, caerpyur muiqdui dui-eu tafkwaer laer aernar, tiqkhaer bae aer-eu mae arlawq. Tiqbir daq tiqkhaer-anr, tiqbir-anr bae tiqkhaer khaer gar aer-eu mae arlawq. Tafkwaer, tiqbyav nae anq taef-a laer aer-eu mae arlawq. Tormar-iq tiqbir-anr bae tiqkhaer khaer gar tiqbyav nar, tiqbir-euq nyiq byav taef nya arlawq. Heulof-aer aqduimaf sawrtsaq nya nya arlawq. Aqduimaf Jarlif-anr heulof-aer dzawgeuf nya mae arlawq. Heulof-aer kaqmur caermeu janr-euq tiqbir-anr oeqbyav laer ya aer nga arlawq. Oeqbymr bymr-aer tiqbymr mae tiqbyav taef-aer anq nar, tiqbir-anr oeqbyav nga teu. Caerpyur muiq-eu muiqle-euq tiqkhaer-anr tiqbyav nae anq nar, tiqbir bae nyiq byav nae anq nga teu arlawq. Heugar Jarlif bae heulof boftaq-euq arlawq. Tsawrhaqzaq deuq maqjan coer-a arlawq. Erlirsaer aer gar, tsawrhaqzaq deuq maqjan coer-a. Sanqpaq nae daq-awr sanqpaq lafov taq-eu teq-eu aqma lor keuvni maqjan coer-a arlawq. Maqjan coer baqdanae yawjov-aer nga. Heugar yawzaq nyiq-anr hawnar yamawr mae arlawq. Maqpyeuflar nya jeq. Aqjox aertaq nga, maqpyeuflar nya jeq. Mqmaq byav-ir daef-eu Miqyaer, mq khoertav-euq larghov pan-awr nae saev-aer saev ka lef-eu maqngeur nar, nawr aer-eu dawq teu maqpyeuf lar nya laer Erlirsaer-anr aernaeq-euq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-anr bae sanqpaq lafov te-eu aqma lor mae. Erlirsaer jov-aer khofnaeq nga. Nawr-aq myavnuiv nae-a mawr taef-a laer aernaeq mae. Aerkhawf nawr maqya dzaq laer. Aqjeq mirnae khoer aernaeq nga. Erlirsaer aer gar maqjan-eu baqdanae, iqnan Kalizaq armur ghawqmya ghaq Miqyaer gar mr zaq saqlaq deuq maeq gar maqjan-eu ghawqmya jawr-a lawq. Miqyaer gar mr zaq deuq saqlaq toeqmaeq gar maqjan-eu Kalizaq ghawqmya jawr-a lawq. Gaq-euq nyir deuq aqduimaf Jarlif-anr heulof dzawgeuf taq-eu, heulof boftaq-euq mae lawq. Heugar jovpar boftaq nga laer ngeur nar, Erlirsaer nae maeq-euq lof-aer bibyan larni gharduq Sanqpaq Miqyaer gar tiq hmq mr mae lawq. Aqjox mr nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae coeqdoi nga laer sawr nae coeqdoi-euq arghaer dovlar-euq baqdanae, maqanr dawq nar, aqnuq laerkaqnaq, laerkaqnaq dovlar-euq baqdanae coeqdoi nar-eu arghaer dovlar-euq baqdanae, meuqlanr nae taedzae-aer nae bijawr-euq oeq ghaq jawr-eu mae. Irsaqleqlav-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer, Morseq zanrdawq khofdawq lafkhoer coeqdoi nar-eu arghaer dovlar nar, bawrtsanq-anr taedzae-awr 7 nan bijawr-eu mae. 7 nan bijawr-awr nae, pirma nae tser haw-awr nae shawrlar-euq nga laer ngeur nar, meuqlanr lafkhoer yabi-euq uvlar-eu mae lawq. Khoerlof durni, Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq nae taedzae taq-euq coeqdoi oeq ghaq jawr mae lawq. Bawrtsanq-anr oeq ghaq jawr heudeuq tawv maeq-eu suf keuvle mae lawq. Saqmaqlir meuq lafkhoer yawqha-euq zaq saefdzaq-eu artiv keuvle-euq lof-aer, coeqdoi khoer oeq ghaq jir maeq-eu suf keuvle-eu baqdanae, maqjan coer lar-euq mae lawq. Uqcif sanr-anr tiqmir keuvle ngaejawr-aq, coeqdoi khoer oeq ghaq heulof-aer noeqler-euq mae. Aqduimaf daef-euq khawf iqnan, shir khawf iqnan, yadzaq daef-euq khawf iqnan laer sawr nae, Surli-euq taf-anr bae, Surli-euq yaer deuq ghawqmya jawrgar caev-anr-ir kar-eu laer, dzaqdaev khawf iqnan dzaqdaev, saeflar nar khawf iqnan shir ma laer bawqdzaq-euq mae lawq. Khoerlof durni, coeqdoi khoer oeq ghaq heulof-aer bawqdzaq-awr nae, tiqmir keuvle ngae, Surli yaer ghawqmyani jawrgar, dzaq-eu dawr-eu tiqbyan jav gar, saeflar khawf iq saeflar-iq laer noeqcaev-awr nae, coeqdoi khoer oeq ghaq caevghae-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar mae. Coeqdoi khoer oeq ghaq caevghae ngae, Sanqpaq Miqyaer gar aqjox mr nga. Heugar mawrlar mae. Aqjox mawrlar-eu nga laer ngeur nar, yawzaq kof-anr nae gui-aer nar yamawr-eu mae. Coeqdoi khoer ghaq caev coeq coeq coeq-aer, coeqdoi khoer oeq ghaq caev coeq coeq coeq-aer, Surli-euq taf-anr caev-anr ir-eu tersar Sanqpaq Miqyaer aqjox bimanr-euq nga laer ngeur nar, tsawrhaq arpar ghaq arpar ghaq-anr nae, arher ghaq-anr nae, armuir ghaq-anr nae, manq pyaeq pyaeq pyaeq-aer, manq lavlawq jeq jeq-aer lar-eu tersar bimanr-euq mae. Coeqdoi khoer oeq ghaq lar-eu, oeq ghaq lar-eu taef-anr bae, tsawrhaq arpar ghaq armuir ghaq-anr nae, manq lavlawq jeq deuq jeq manq jeq jeq-aer lar-eu deuq lar lar-aer, ganq baf baf-aer, kav baf baf-aer, micaer baf baf-aer lar-eu tersar bimanr-euq mae lawq, Aqda Miqyaer. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq coeqdoi-anr khawf zmq-awr nae aqdui-anr guiqlanq bif nya nga aqnyir deuq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr janzif-awr nae nuima maqcawv ni daef kar-euq. Larghov piqtae nae yajawr-eu aryaq-anr tsaq khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawluf mae. Aqmeq. Aqdui shaq-eu zanq-eu jeq aqyawf mawrluf mae. Aqdui ghaq baq-eu jeq aqyawf mawrluf mae. Aqdui maeqluf shufluf-eu jeq, aqdui narluf-eu jeq, aqdui nuima cawvluf-eu jeq aqyawf mawrluf mae lawq. Aqmeq. Coeqdoi oeq ghaq Surli-euq taf-anr bae caev-anr ghae-iq ngae, Sanqpaq Miqyaer nae tsawrhaq armuir arher ghaq nae bi oe-eu tersar bi gaqler-awr nae, Surli tsawrhaq deuq aqjox ghae nga. Or, Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq aqcawq mirkhanq-anr-euq guirmaf ngaq laq-ir nya laer, aqduimaf maqpar jawr nya mya laer, aqduimaf yashir mya nymrcif-a laer aer-awr nae, aqyawfmaf nae tawqganq taq-euq jaq-eu dawr-eu muiqdui dui-eu shaqjir deuq, mawrner shaqjir, cifmaeq shaqjir, yawr shaqjir, arlawq, tser jeq yar jeq jaq-eu dawr-eu tiqbyan ni tawqghuiq taq-euq khoer byaerdzae-awr nae, Surli tavtavlanr caev byov jir-euq mae. Arlawq, coeqdoi oeq ghaq-anr bae Aqda Miqyaer ymq-eu, coeqdoi khoer oeq ghaq caev-anr-iq ngae, Surli tav caev byov jir-awr nae tiq ghaq maqjawr-a lawq. Coeqdoi khoer oeq ghaq tiqbyan ni jaq-awr nae, tiqdaev jaq-awr nae, yawqha-euq paertanr tiqdaev shardawv-awr nae, armyav-aer khawf dzaeqlar-euq mae lawq. Tav tiqtav nae laeqhmq taq-aer-a maqawq beu. Dzaeqlar-euq khoer, coeqdoi khoer oeq ghaq jawr noeq nga. Aqduimaf taef-aer jaqdaev-awr nae maqjir nga. Saqmaqliv meuq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq lafkhoer lanr piqtaeq-awr yarkmr piqtaeq taq-awr nae shaqluf-eu maef-eu shuf-eu deuq-anr aqduimaf cafgaq-ir kar-eu laer aernaeq-euq mae. Cafgaq-ir kar-eu laer aernaeq-aer nae ghovkhaeq-anr bae ir-awr nae, Saqmaqliv tsawrhaq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr cafgaq-ir-euq mae. Cafgaq-ir-awr nae tiqpov taef-aer aerlof-aer uqbya byalar-awr nae, larghov ghov ma pan-aer mae lawq, ghovkhaeq pan-aer mae lawq. Saqmaqliv meuq-anr mrlanr taq-euq ghovkhaeq khaeq ma pan-aer nae, Surliv tav-anr jav-eu jaq-eu dawr-eu caermeu maqaer, kaqmur maqaer, caerpyur maqaer, caerjeq yarjeq jaq-eu dawr-eu jeq, Saqmaqliv meuq lanr lanr khaeq-anr Erlirsaer nae maeq-euq lof-aer, poeqdui dui-eu lanqloer nae janr-euq caermeu, kaqmur, uqshoe aer lof-aer, oeqbir-anr nae tiqbymr, tiqbir-anr bae bymr-euq oeqbymr-anr tiqbymr tiqbyav nae anq mae. Tormar-aer tiqbir birlanr-euq nae oeqbyav taef nya-a lawq. Oeqbyav-anr nae yawbaf anq mae-a lawq. Sar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqdaev-a jaq-euq mae-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, muiqdui dui-eu caerpyur mawr-eu yanr saq laer aer-eu, tiqbir-euq nyiq byav nae anq mae-a lawq. Or, meuq yaq deuq, Saqmaqliv tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gar uiqler gar uiqler, tiq ghaq tirghaq tanq tanq-aer nawq ngae, Erlirsaer-anr bae aer doer-euq aqma lor, maqpyeuf lar nya, nawr maeq-eu lof-aer maqpyeuf lar nya, maqjan, mq khoertav nae Aqda Miqyaer larghov pan nae saerka-iq nar nawr-aq pyeufnya taef-a laer aer-euq khoerghaq-anr, Erlirsaer nae aernaeq-euq lof-aer, nawr-aq myavnuiv yamawr nae maqya dzaq laer aer-euq lof-aer, meuq lawr khaeq-anr tsawrhaq arcaev myaq-eu baqdanae, tiq ghaq tirghaq nawq nawq-anr oe-awr nae, aqma lor khoerghaq khoergawr coqdzae-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae bi nawq saef-euq mae. Gaq-eu iqnyir deuq-or, iqnan garkawv heu-anr dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-anr jan-eu baqdanae nuima maqcawv ghaq guiqlanq huiq taef-a laer aer mae-a lawq. Tiqpov tiqnav aqdui lafkhoer heulof-aer keuvle ngae khawf, nuima zif kar-eu, nuima maqcawv ni daef kar-eu. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Erlirsaer nae maeq-euq lof-aer, nishawq ngae nan lanqloer nae janr-euq kaqmur, caermeu, tiqbir oeqbyav nae anq taef-a laer aer-euq lof-aer, aqdui-anr buq-ir-eu garma Miqyaer shardanr taef-a lawq. Aqmeq. Muiqdui dui-eu caerpyur tiqbir nyiq byav nae anq taef-a laer aertaq-euq lof-aer, ghovkhaeq piqtaeq-aer nae aqduimaf yadaef-euq lawr hawr khawf, aqdui-anr buq-ir-eu garma, aqdui-anr bidzaq bidawr daef-eu garma, Sanqpaq Miqyaer pannaeq laf taef-a. Aqmeq. Tormar-iq iqnan yagaq ghae-euq gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf, Jarlif heu deuvma heu nyiq hmq lafkhoer aqduimaf-aer dzawgeuf ghae lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqyawf-anr jan-eu baqdanae nuima maqcawv deuq guiqlanq huiq taef-a aer-eu lof-aer, aqyawf-anr jan-eu lafkhoer nuima maqcawv ni zifdan ni daef kar-eu. Yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.